Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses tagabos. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Diyos marhay na Miyerkules mantabi sa Tuya Agabos. Fet sa 7 na ngunyan kan Hunyo taon 2023. Como Miyerkules, aldaw po kan sa tung mahal na inang Santa Maria. Pasalamat kita kay Mama Mary, our Mother of Perpetual Help Novena. Taod-taod yan, live alas 5:15 nin pagkahapon. Digdi po sa DCGB. Meantime, ini po ang programang Tingog kan Banwaan, minarespetar sa lambang miyembro kan sosyedad asin kan familia, kasabayan pagirumdom na sana po sa pag-atubang niya to kaining kaaldawon an mahal na Diyos ang sa tuyang ipigpaenot sa gabos. Happy birthday po sa mga nagbe-birthday ngunyan. Special mention niya to ang Lola, grandmother mo tabi Teresa ba? Pero ng edad ni Lola Roberta, ano? Si Lola Roberta Litana, happy birthday! Ali po yan kay Tresia Marie Litana an sa imong makua po. And syempre, hali po yan digdisa mo sa bilog na DCGB and sa programa man na Tingog kan Banwaan. So much blessing na po talaga and still going, still counting, 89 or 90 na tabi. Happy birthday, Lola Berta Litana, ano? Diyan po sa Kumon kan Kamalig. Tingnan mo naman, nagbe-birthday pala si Lola Roberta. Pasimple-simple. Lola, alam mo na. Happy birthday, Lola Roberta Litana, ana grandmother kan sa muyang pag-iribadig din ni Tresia Marie Litana. Sagkod man tabi kitang alas 10:30, Tingog kan Banwaan na po. Nag-iimbitar sa mga nagdagos po na magdangog man sa programa. Siyempre katuwang tadyan si Pading Al, Pading Jomar. Siyempre, an sa muyang Field Commander, Chief Reporter Comparing Jimmy. Ads azin si Joshua. Sa Manibela, an sa muyang mata sa kalsada, Henry Mata. Sa Control Technical, an sa muyang mampong Chief Tech, the big man himself, Ramir Tanay. Siya po ang rason kung nadadangog po nindo kami dyan sa mga radyo nindo. Sa inman na lugar po digdi sa Kabikolan, urog na po dyan sa Catanduanes, it's a DCGB country. Ang Catanduanes po, maray na agad dyan sa Indo. Kumusta ang liderato man dyan, tabi sa panginot ni Gobernador Boboy Kuwa, maray na agad tabi sa Imogov. Diyan man po sa Virac, Catanduanes. Kumusta kay Alkalde Laines? Siyempre, kumusta sa amigo niya to dyan sa opisina kan Alkalde? Si kumpadreng Eddie Rodulfo. Si la conoces te gustará porque es la bomba que va a estallar. No tiene pegas porque es genial. Sa newsroom, sa pagsusubaybay man po, asin pagsumada kan nagbuburoto ang istorya. Lokal, national, international, nagingenot dyan, News Director Mardela. Yaon dyan si Jen Matthew Balyaran. Nagtatabang man si Nicole Ann Gloriani. Sa social media platform, si Jimus Barrios. Si Angel, get well soon. And recharge kay Angel. Na mustaza. Me gusta a mí así. Me gusta
gusta a mí, así, me gusta a mí. Ecstasy, Si Richard Astor, sagkod si Thresia Marilitana dyan po sa IT, tangani man na mahiling nindo, dispwes madangog, Stano, iyan na broadcast man niya to sa internet worldwide, netwide, sa paagikan Facebook niya mo, DCGB News Online, and sa YouTube, DCGB Legazpi City, Philippines. Hali sa Pilipinas, Diyos marhay na aldaw tabi sa saindo na mga paraan tabay man niya to worldwide, netwide, ha? Sige, maray na aga tabi sa imo dyan, amigong King Reginaldo sa Bunker Hill tabi, dyan sa saindo asin sa familia, Diyos marhay na aldaw. And happy birthday palan sa aki gayud ini ni kuan ano ni Sir Edsel na Guerrero, si si Giselle Guerrero, yan 21st birthday ni Giselle Guerrero. Happy birthday tabi. Ano mo po ini Sir Edsel, baka makuapo na ini ni kunyan ni Tit buda ni Chu Henry na Guerrero. Nagbe-birthday ngunyan 21st birthday ni Giselle Guerrero. Yan, kumusta ka mo dyan tabi sa familia, lalong-lalo na ki Chu Henry, kumusta na? Chu Henry Guerrero and Tit Guerrero. So namumuta na mga magurang ni Sir Edsel Guerrero. Yan, happy birthday kay Giselle Guerrero, and kumusta ka mo dyan sa Macapa Compound, and kumusta na dyan ang tropa, and kay Sir Kaloy SD25 Loria. Yan, kuan ini ara mo pag nakakahuron mo si Kaloy SD Loria, paminsan na o-open up, and most of the time na o-open up ang sa tuyang kaisipan mga ideya na very practical, and sabi na nga ni totoo, lingon mindo. So saro dyan sa nakakasabay ko ini dyan sa cathedral, most of the time pagkaaga, pagkatapos na mag-walking, magpadrudaplos kay ni Kaloy SD25, minapasiring yan dyan sa simbahan sa cathedral, obligasyon para sa amang Diyos, yan, pagkapasalamat, budahagad ninggiyan, nakakasabay tama na ni dyan sa lugar na and pagkatapos kan misa, date na patara-tara, guro istorya, and saro sa mga nakukuhaan niya to ning ideya, ining nagkakapirang mga puntos na pinagasabi niya na inangani ito baga na pag ngaya kita magtabang, halimbawa baga ngaya na solisitang kita na hagadanin diit na financial assistance kay puhan ngaya, so tinabangan ilaog man ngaya sa mindset ninda na itong so itinabang sa inda, pangatamanan man buda patalubuon kun mapupwede. Tama man baga kaipuhan ngaya so pig-apod na elemento nin paghinguha. Tayan ngayang mga itinabang naan, lalo na mga financial financial aid, pinagalan man yan through blood, sweat and tears kang nagtabang man. So kumbaga pay it forward, patalubuon ngaya tanganing umabot an day magabot sa panahon na an kadaklan permi na sanang an nasa isip ngaya is pag kinulang ngaya kita nin kwarta, igwaman baga ngaya nin mga politiko, igwaman baga ngaya nin mga mahagadang kita na mga nag-aspirar na politiko na iyong-iyo na sanan pagraranihan. So daw ngaya kung makawara sa arog ka na cycle ta, pag an mga donors ngaya, whether elected o nagtutukaw
o nagka-anxious pa sa nangayang hagad ni nagakanigong permiso sa publiko through election na makatukaw sa anuman na pwesto, pag iyan ngayon na push to the limits, natural ngaya, yaon ang posibilidad na madiskartean outside of the legal means. Ano ngaya ito? Korupsyon. Tanapatuod na sa tao, mindset kan tao na ang paghiling sa mga ilihidong personas, bangko, yung baga ano, dahil tanga na masabutan, hindi ko sana kung paano ini nagpo na arog ka ining cycle na sa satuya sa Pilipinas, ano sa politika na pagdai ka na solisitan, pagdai ka na katao, talagang dai ka naman gayuding itatao, no matter what, or pag nataoan mo ning diit, dai ka na ninda magugustuhan. Gari iyo na bagaso nangingibabaw na parametro, iyo na so nangingibabaw na rekisitos, tanganing mamuyan ka, asin iboto ka. Nalilingawan ta na gayon na ining mga ilihidong opisyalis niya to. Ang trabaho kan mga yan, lalong-lalo na ang mga nasa legislasyon, be it sanggunian bayan, lunsod or panglalawigan, umaging duman sa Kongreso, upper house and lower house, ang mga trabaho kayan, bako mampo na magparadol out nin kwarta. Takon ang kwartang yan, ipagparadol out man sa ninda, an sa indang pinagalan, an sa indang sweldo, kulang po yan. So ang dapat na mahali, mindset na yun na permina sa nakitang mang papalad baga mang susulisit. Ano? Once sa tinabangan, patalubuon mo yan. Huminguha maning todo na mapatalubo yan, asin atamanon man. Yan ang sabi ni Kaloy SD25. Tailingon nindo, ining si Kaloy SD25, ang kinamumugta kanyang angunyan, igwaman baga ng korporasyon baga ano, pinagalan niya manan, blood, sweat, and tears. Igwaman ng kasagkuran na kikapos man baga yan. O isain, mapasiring ang mga ini. Halimbawa, politiko ka, matitintarang ka na hiroon ang kwarta kan publiko, tangani sa nang makiter mo so pangangaipo kan mga nagpapara solicit na nagpaparalaom sa indo na iyong iyo na sa naangibo tapi pangibabaw na sinda so parametro na pagdaig ka nakatao pag sinulisitan ka maluya ka sa inda even though qualified ka man intellectually na magkapot nin ilihidong pwesto. Ang mga yang bagang trabaho kan maglehislar nin lay bako po na mag-ungit kan sa tuyang oral daw na pangangaipo pinansyal. Hama man bagadi. O igo nga ni ito baganin diskusyon arin ang nainot. Arin ang dapat na pag-isipon niya to. Arin ang nagbubusol ngaya na maging korupto ang sarong ilihidong politiko. Sutawo na araw ka ng mindset. Or so politiko na nang babakal nin boto. Yan. So this cycle remains the same as of this time tabi. Makamurumundo ano na diyan nga ni ibaga sa sangguni ang panlunsod. Maging ka ito sa sangguni ang panlalawigan. Igo diyan ipigapod na Tuesday Club ano. Kaya kadaklan baga sa mga session regular kan sanggunian Martes. Yaraon na po iyan diyan nakalinya. An medyo makulog-kulog sabot na pag-isipong anita naka-timbre na sa utak nila na ang gabos na financial na pangaipo dapat itao nin sarong ilihidong politiko which is sala. Ang mga politiko ngayon ng mga ilihido halimbawa congressman ang trabaho ninda bako po na mag-supply kan sa tuyang urual daw na pangaipo pinansyal. Pag nangangaipo na talagang extreme lehitimo tabangan pero daiman pag-abusuhon maabot ang panahon, maluwas sa pigapod na donor's fatigue. Pagpagal na ka, papagal din pakatatao, dahil ng ibang makukuot sa bulsa, mahanap anin paagi. Kung paano makadispoder, tanganing pangatamanan sa naman, so publiko na iyo ang nag-mindset na dapat tawan mo kami, tanganing iboto ta ka. Sala bang, inda ko kun makumpayan.
Inda ko tabi kung kaya ina. Kaya ta daw tabi yan sa mga masunod. Ano? Kumpadreng Noel, maray na aga. Tama yan ang pagkatabi mo, pare. Yan ang pagkatabi, Carlos. Kaya ang mga politiko nagkakaigong chansang mangurakot kasi tikmo panao. Sailan makuro kay Kor si panao. Kailangan mo sa diri mong bulay, panao mo. O, tama yan na mindset niya. Sana dumiretso si Kaluloy. Tanganing ilingon ta. It will be an uphill climb. Ano, akwan tabi baga, kumpadreng Noel. Kuan na yan inda kun magkaigo kang pigapod na paradigm shift ang komunidad. Ano po? So pagliwat kan mindset, ano? At least baga, yan talagang mindset niya. Tama yan, napikatarang ni Don Kaloy. Kung man ako, mga politikungan, kung pararagadan mo. Tama ka dyan because nakatimbre na sa isip kan mga butantes, maluya man pala ni Day na solisitan, makulog na ang buot. Day pigihiling so kapabilidad kan trabaho as legislator halimbawa. Iyo ka ni, ilingon mo, pare, legislator yan. Makuman ang bangko, matabigigibong bangko. Yan, oho, tama ka dyan, ano. Okay. Dapat, diba na lagi, kung yung politiko na gusto mo manaw, dumalaga ka, presidente ng bangko. Inda ko sa natabi, kumpadreng Noel, maski nga ni bagaan simbahan katolika, paraspas na mga dila kan obispos, mga kapadean, na day na magparaarog ka na so garibaga maasa sa pagpabakal ng boto, ano? Correct. O di ba, tabi, saraw pa, dahil may kita sa nag-biminus kang gobyerno, ang mindset mo sa katao, kung dahil hiya na pagkaon, turuan mo kung paano kumakipagkaon. Precisamente iyan ang saro man na punto ni Kaloy SD25. Oh. Ay, sipon mo, kung pagparabahubon mo yan, mag-aasa talaga, at mag-aasad sa'yo mo. Oh, tama, ano. Di paano man kung maubos sa pag-asa? Maria to, di maubos ta, pag-asa straight to. Diyan ka naka-star, perming abunda ka. Kasi yung mga parehas nangyayari sa tuya, tupadig dito, paduman. O, right there and then after that, tupad, ano na? Iyon na nga ni. Buda, sana inibalikan ta itong so, pinag kumaga piece of wisdom na gustong i-share man ni Carlos SD25, ano? Sana mag-cascade ini. Ha? Okay. Mag-cascade sa komunidad na itong supunto niya na dai masyadong ilaom sa mga politiko and mga would-be politicians ang financial aspect. Ano? Dapat yan, Balitabi. Kung yan ang sa iyang setup mindset, pasabuton niya kimaray ang tao. Dapat pasabutan kang tao kung ano yan. Kung siya per mindset siya, tuloy-tuloy yan. Iyo, pwede. Kumbaga sa internet, maging viral, ano? Correct. Yan, oho. Kaya parang pinidiscuss mo yan, kaya ako napaisip. Pero kung dahil mo pinidiscuss, dahil man madlaw sa mindset ko. Iyo, tama man. Salamat man ta kuang kita. This is for the good of everybody. Bako sa pagpabor sa akong kisay. Correct. In general, ini tabi kahirakan sa tuyang mga politicians and mga would-be politicians. Itaman sa ng mga tao nagigibo sa inda, open ko, corrupt. Iyo, tama nga niyan. Nagamit man ni Carlos SD25. Kung mapus nga ini to the wall na mga gustong seek maning elected position, naubos na sa resources inda, sa iniyan makiling, so pwedeng makuot sa gobyerno. Only pa sa rope, sabi pre, kung ikaw running, aspiring for position to any government office, kung ikaw mapirdi, akuod mo. Ang iba sa tuyang pano dyan, pare, nagdadaragitan. Anong cost? Okay. Kung ano ka, napirdi ka, di pirdi. Accept the fact, napirdi ka, abo ka sa imo kang tao. Yan. O, kung yan ang mindset ni Kaloy, pwede na duwa.
Oho. Pero kung ang tao, ang mindset ka tao, puro kwarta, pag-eleksyon, problema talaga yan pare. Iyo. Kuna. Pero ako sa hiling ko, padiit-diit, tiba adlaw mag-snowball ini. Ano na, ining piece of wisdom na pinagsiserman ni Carlos SD 25, marayrahay ini. Ano tabi? Iyo. Mm-mm. Ako, sa nao, pare, may 5 eleksyon, tabang digi, tabang duman. Mm-mm. After election, tabang digi, tabang duman. Tama ka dyan. Tababawion ito. Bako? O, tama ang Tama terminolo. Tama sila ka ng apiskaraan. Yan. Itinulak kan tao na iguning araw ka na mindset su politiko na ilido. Correct. O, tahilingon mo, pag nagpasiring dyan, na daingon na ngayon yung solicitation, maraot ang paghiling sa imo, dahil naintindihan kan mga tao Social na, media. Social media. Pamalaga social media. Buda, isipon mo, so itong pigsusolisitan mo, pinagala niya man ang sintabungan. Blood, Correct. sweat, and tears. Yan, kung itatabang, sulehiti mo, atamanon man so itinabang pataluboon. Dahil ipaglaom sa mga personang ini, ang gabos-gabos. Iyo, gusto mo sabi mo paano, pinabaran mo, pinakaon mo muna, pagkaga, pakaunan mo giraray. Sige. Ang magtapos ang eleksyon. And the cycle remains the same kung dahil maliwat ang araw ka na mindset, ano? Ngunit, ito yung mga tao, kung gusto ka magbago, sa personalidad mo, pagbuon mo, Na kumbaga ang change begins sa sadiri. ito, sa diri mo. Oho, iyo. O diyan nga ni Magparasa, sa sangguni ang palusod kay to, igo baga dyan Tuesday Club pa di? Dahil Igo baga? pa natapos ang sesyon, nakalinyadan an, pag dahil natawan kan konsihal, niya makonsihal, gurado man ang sweldo kaan. kaya nga ni Oo. pagkawain mo mga konsel dyan, pag may session din daw, kanya-kanyang dulo pagkatapos. Iriksitan auto na! Kaya mo daw, sa likod ng garagi. Man talaga matagal. Tama ang wisdom na ni Carlos SD25, Kaloy. Sipon mo, pare, kung ikaw na yaw, negosyante, madala ka sa politiko, gusto ko magtabang, kumikita ka ngayon, 50 mil na ng bulan, awang angal daw, nasa nangal daw, Mhm. pinagalan mo, ipapanaw mo, Tapos ang tao man, pag, ito ngayon mga kandidato, pupo na yan kay solicitation, tayo na sa primerong criteria ninda. Sumar-solicitan dapat. para lamang pa di, kung nagraran sa imo, sincero talagang kaipuhan. Oho. Ang problema, nagraran sa imo, for the benefit of yourself, Yan, tama. mali mo, pagkatawa mo yaw doon sa rong gilid, sige tungga. Mhm. Mm. O kung napasara mo ng inom-inom, nagpapainom pa. Mhm. Ay, nako. O sige compadre, salamat din maray sa partisipasyon. Salamat. Thank you so much. Okay, we're happy enough ano, at least igo kita nin na ipaabot na mensahe. At least si compadre Noel nakakam across niya to ining wisdom na gustong i-share ni Kaloy SD25. Makonsuelo ning kahuron si Kaloy. And diyan nagpunan sa 0 from 0 to yun na nga niya sa kikamugtakan. Narungkaan diyan sa may mo sa may boarding house sa gilid din tinampo tabi Chief Tech Ramir sa puon kang ugog. Uto so may pintuan sa likod kan Astrodome so exit ka na sa dog. Diyan na. Sarong 2 kwarto nag-restar sinda diyan kay ito. Sa gilid kan tinampo. Naghingo ha. Kaya nasasabutan niyan kung kan tao na su elemento baga na maghingo ha, dai masyadong iasa. Oras Pilipinas, 9:30. An oras hatod sa Indokang. Alaksan FR, ang di abot ng pahid-pahid, tinatapos ng Alaksan FR. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. United Home C-Tab, abot kayang vitamin C na gawang Unilab. May sukli ka pa. Clemix Forte. Clemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Join na sa Genericard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Rexidol Forte. Bilis banat sa 4. Rabies,
Banta sa buhay ng tao. Mahigit 300 kada taon ang namamatay dahil sa kagat ng aso at pusa. Sakaling kagat ng aso o pusa, sabunin at hugasan itong mabuti sa dumadaloy na tubig at pumunta sa ospital para agad na malunasan. Buhay ay ingatan. Papagunahan ang inyong alagang aso at pusa para maiwasan ang rabies. Isang babala mula sa DOH. Dati kaming anemic, namumutla at nahihilo. Sa United Home for Sulfate Iron, may tulong para sa healthy blood kaya may healthy glow. With proper diet and exercise. United Home for Sulfate Iron. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for Sulfate Iron. If symptoms persist, consult your doctor. United Home for Sulfate Iron. Healthy blood, kaya may healthy glow. Maraming love na moments sa trabaho? May Iggy ang may kaagapay para mapanatiling 100% ang iyong energy buong araw. Kaya ikapin mo na yan with Jim's 7-in-1 Coffee Mix na may plus ingredients gaya ng Korean ginseng, agaricus mushroom, Ganoderma at spirulina para siguradong feeling alert at feeling energized ka. Plus na plus, diba? Bukod pa dyan, ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix ay halal certified at gawa ng Gold Shine Pharmaceuticals Incorporated, isang ISO certified company na ginawaran ng Certificate of Good Manufacturing Practice. Dahil sa maayos at malinis na proseso ng paggawa ng lahat ng Jim's Coffee Mix products, mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. Kaya ano pang hinihintay nyo? Ang love ng moment, gawing shining moment with Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life! Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ako po si Matilde Riola, Presidente ni Can Women Planters of San Juan, idi sa Banuaan ni Can Uwas. Kantugon sa mo ni Congressman Didi Cabredo, dapat maghirigos kaming mga kababaihan asin magtarabangan. Nakatanggap kami nin 150,000 pesos pang puhunan na pinagpundar na mo sa Women's Eatery and many grocery store. Sa oral daw na pagtinda, ribo-ribo na kan sa mong income. Tinabangan pa kami ni Kung Didi Cabredo na i-promote kading Women's Eatery sa Facebook. Kaya mas nagdakol pa kan customer na mo, buko sana sa mga taga-idi sa mong barangay, kundi mga halik pa sa iba't ibang lugar. Kaming mga women planters, hindi basang nagpinsar na maging negosyante. Salamat Congressman Didi Cabredo sa serbisyong progresibo idi sa Tercer Distrito ni Can Albay. Looking for healthy coffee? Here is First Cafe 20-in-1 healthy organic herbal coffee. Something different. Get your daily cup of coffee now and experience the amazing health benefits of First Cafe. Compact with 20 active ingredients. Coffee, then dairy creamer, stevia, acai berry, green tea, mangosteen, barley, turmeric, grape seeds, moringa, ginseng, agaricus, paragis, spirulina, tongkat ali, cinnamon, guyabano, ginkgo biloba, insulin powder, and vitamin C. First Cafe 20-in-1 healthy organic herbal coffee. Something different. Distributed by Unique Beverages Trading. Ang First Cafe ay mabibili sa mga sumusunod: TGP Legazpi and TGP Daraga, Legazpi Generic, Legazpi Public Market, Yashana Mall Supermarket, TGP Albay, Ultra Drug Albay, Creams Variety Shop, LCC Mall. Kitang mga Oragon, matibay sa trabaho, dai matugot magpundok ang kita. Kaya pag nagkahilang, Rexidol Tulos, mabilison kaysa apat, mas marikas.
Dailang sa saro, pati man sa iba pang helang, maski kulumning payo, kulumning hawak, kalintura, asin baghat, Rexidol, mas rikas banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is a generic name of Rexidol. If symptoms persist, consult your doctor. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Wag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Hyperacidity na solusyonan dahil sa pag-inom ng corn coffee ng Doc Alternatibo. Ito pong corn coffee, nung hindi pa ako umiinom nito, may hyperacidity ako. Nung simula ko pong sumubok nitong uminom, tawa naman po ng Diyos, maganda ang pakiramdam sa akin itong corn coffee na ito. Kaya ito na po lagi ang iniinom ko. Ako po si Rani Oscuro, taga Son Juan, Pagbubungon, Santo Domingo, Nagua, Camarines Sur, 52 years old. Nueva sa kaebektibo ng Corn Coffee ng Doc Alternatibo. Ang Corn Coffee, exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express, in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Nay, supli niyo po. Ito na lang ba? May check-up pa ako. Masakit po talaga ngayon. Maginhawang araw, Dimples Romana po. Nay, hindi naman dapat masakit ang magkasakit. Sa Generica Drugstore, may ginhawa sa Plus Services. May scheduled libreng konsulta with our partner doctors. Malaking tipid. Ay, salamat. Yan ang ginhawa. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. Ginhawang Generica para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Join na sa GeneriCard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Hello, Manay Jody. Oh, may kalentura ka raw. Iyo po, kulog patikan payo ko. Daiman kaya nag-aser sa bulong ko. Padalan kita ng Biogesic. Magaling sa sakit ng ulot lagnat at iwas pa sa posibleng side effects. Oh, salamat po. Yan ang Biogesic. Jody Santa Maria po. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano, orgulyoan, idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano, orgulyoan, idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Do it with Ann Curtis. Di ko kayang tanggapin ang sipon, headache at sneezing. Di pwede yan, sis. Dapat gamutin mo agad ang sipon. Okay pa ako, Ad. Kaya pa naman. Girl, dapat sa sipon, mag-Neosep Forte agad para kompletong ginawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Ngayon wala na ang sipon ko. Neosep Forte para sa kumpletong ginhawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Phenylephrine HCl Chlorpheniramine Maleate Paracetamol is the generic name of Neosep Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez.
Thank you so much, Chief Tech Ramir. Maray na aga sa satuyang mga paraan tabay man dyan sa DZGB News Online sa Gabos Tabi Nindo. Happy birthday palan. Birthday palan ngunya ni Mark Sian na Madrid. Aba, so kairiban niya to duman sa main office sa Metro Manila sa Ersan Building sa Quezon City. Mark Sian, happy birthday tabi sa imo, ha? Many more blessings and more power kay Mark Sian Madrid. Ka-birthday niya so lola ni Tresia Marilitana, si Lola Roberta Litana. Yan, nagbe-birthday sindangon yan. Mark Sian Madrid, tapos si Lola Roberta Litana. And then kay Madam Yoli Guanson, marhay na hapon, Doña Yolanda, o kaya marhay na aldaw, Doña Yolanda Guanson dyan sa Ligao. Si Madam Daisy Madrid, maray agatabi. Kay Sir Joel Martinez, maray na aga po tabi sa imo, sir. God bless and more power kay Sir Joel Martinez. And kay eto pa kay Jonel Alfon, maray na aga man tabi sa imo. Mabuhay po kamo dyan na mga nagpaabot man nin sa indong opinion man sa programang Tingogan Banwaan asin pagpartisipar ipagdadangog sa programa. Babuhay po kamo, Gobos, and God bless. Sige, dire-diretso kita kan mga istorya pa dyan sa luwas. Nasa linya si Ans Galero. Ans, marhay na aldaw, please go ahead. Good morning, Sir Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag man niyatong bareta, dapat taon-taon iguanin training na pigigibo para sa mga food handler digdi sa syudad kan Legazpi. Inian tinawanin doon ni Konsehal Alex Howe ang Pamayokan Committee on Health and Sanitation sa Sanggunian Panlungsod kan Legazpi matapos na telepono nindaan nagkapera mga food handlers digdi sa syudad para tauanin magkakanigong training. Sigun sa iya ang mayor nindang pigtututukan ngunyan, iyo ang mga nagtitirinda dyan sa Happy Lane asin na iba pang mga food establishments na nagbuburutuaan digdi sa syudad dahilan sa sigun sa iya, importanteng makaukod ang mga umanehamiento kansiring na mga establishmento na dapat daw malinig ng gad asin na dainin na problema sa sanitasyon na sa indang mga establishmento tangani na dai maghirelang na sa indang mga konsumidores digdi sa syudad. Sigun kaya sa iya may nagkaperang nagpapaabot ng informasyon na kung minsan minahelang matapos na magkakan sa kung saan man na food establishment digdi sa syudad kung kaya inian na plano niyang tutukan asin kan Sanggunian Panlungsod na dapat may continuity ang programang ini o training program na ini para talagang maaraman ang mga regulasyones manungod sa siring na bagay, siring na sana inda tinawan pa nindoon ni How na bako sana daw ini dapat sa kaligtasan o kalinigan kan pagkakaan kundi mismo ang personal hygiene kan mga nagtitirinda nin pagkaon sa syudad. Roger. Inian kabtangkan pahayag ni Hawa. Gabos po ng mga nyaong po doon sa Happy Lane and of course mga food establishment sa nagpilipong yung mga pagkaon. Gusto naman po ma-properly educate po, dapat po annually po ini. Handling for safe na mga pagkaon po na talagang pag-preparation po ang pagkaon. So yung tabi sa Pio, ang pahayag ni Konsehal Alex Howe. Roger, sige. Ans Galero, DCGB. Thank you so much, sa dagdag na bareta, hali man yan sa Sanggunian pang Lunsod. Apodanta daw si Councilor Alex Howe, Councilor Howe kan Legazpi, manungod sa bagay na yan. Tamahagad kita ning inputs patabi kung available si Councilor Howe sa proposal na iyan na pagpa-training sa mga food handlers kan Legazpi. Councilor Howe, marhay na aga. Si Pio Fernandez po initabi kan DCGB. Hello po. Maray na aga po. Po. Napapuntabi kami sa imo, Councilor, katatapos pa lang kang report ni Ans Galero, so sa mo yung corresponsal diyan sa city. Igo ka po ning plano na itong ma-sustain ining pag-educate sa mga food handlers niya to, ining mga nagtitinda sa mga turo-turo, kare-karehan tabi?
Yes po, yun sa boss, good morning po. May programa po ang City Health po regarding po sa food handlers po, although natapos na po ang sa indang seminar, pero I believe po magkakauga po gaya na continuous seminar man po sa ibang establishment, food establishment man po, para talagang ma-monitor ta po gabos po na tindang pagkaon sa Legazpi na properly talaga and nasa ayos po talaga ang kalinigan po kang gabos. Ay, opo. Iyo po nga ni managad Councilor Tabi na igwa na kita dyan ning in place na regulasyon, ordinansa and yung mga regulasyon man kan City Health. The problem siguro, Councilor, is yung kumbaga continuity kung mapapwede on a daily basis na ma-monitor niya to na ining mga food handlers niya to talaga nagsusunod duman sa sistema ni na hygiene, Tabi. Yes po, actually during one of our meeting, noong bitera nasabihan ko naman sin na nabako lang po dyan sa food establishment po mag-inspection. Kung day po, doon mismo po kung saan hindi prepare po ang saan ng pagkaon. Kung say for example dyan po sa Happy Lane, ang iba po dyan talaga ang pagkaon, pigtitimple ninda po doon sa mga arong ninda. Sabi ko, mas maray na bisitaon ng saninda, doon mismo sa arong ninda. Kasi ang preparation ng pagkaon ang pinakadakulang bagay po. Ayun, opo. Ta dipisil man ang baga Tabi Councilor dai man kita maka-encraft kaning law o ordinansa na mapinar kun bako maray sa pagkagibukan luto ta mapagal mapagdeterminar kan baga Tabi Councilor. Yes po, tama po. Kaya po, ang habol talang talaga, although sinabihan ko po sila during the seminar, na once na may poison o may narout sa pagkaon, pero mayroon marout po ang sa indong pangaran, ang sa indong tindahan. Pangduwa po, syempre, kamo po, i-found out, mabayad po kamo sa gabos po na food poison po nindo. Kaya sabi ko mag-ingat. And sabi ko, ang source kang water and continuous flowing, lalo na po ining mga may sabawan, sabi ko, kung sa ining nindo ang tubig ta ali sa gripo din ay inuman, dahil po pagsalak iyan sa sabaw. Magbahal na lang gripo yung piped water, although 25 pesos man lang, pero dito man lang pong additional cost yan sa inda. Kaya sabi ko, be very careful. Bako lang po sa pagkaon. Kundi pati po sa hygiene, so tao mismo na nagtitimpla, dapat po malinig sa lawas, ang mga kuko, gabos. Speak example ko sa inda yan, diyan pa lang po mailing na kung malinig ang pagkaon do, kung ang nagtitimpla o ang nagluluto po is malinig. Iyo po Tabi And saro sa mga nagbubuto adigding question, Councilor, ito bagang su mga nagpipritos baganin mga su manok, mga kana ining lana na paminsan maitumo na Tabi Councilor. Yes po, siguro po init po ang pigbabakal po ng lana is palm oil. Ibig sabihin po, palm oil pinakabaratong klaseng lana po, garo yan na palm oil from Malaysia yata yan and kaya sabi ta nga so quality, sabi ko nga ang presyo nga kung makikipag-compete man, although so tama lang po, kaya nga sa ruman sa kung hanggang pirang cycle lang po talaga pwede yan na pigpag-ibon ng tamang po na adal yan sa City Health, kung iyan hanggang pirang cycle o pirang pritos lang tolerable po yan, lalana po ninda dapat. Yan, it would be a good study Tabi Councilor. Iyan mananggad na pag pigpipritusan aning lana kumpara sa ng beses iyan gagamiton. Po takanakul bagay ini mga kuek-kuek, ining mga sioma, ining mga manlain-lain, mga kikiam baga Tabi, mga fishball, Yes po, tama po kamo. Kasi yaon dyan po, po, sabi ta nga sa mga LBM, sa mga gabos po. Kaya dapat po talaga is properly sanitize and monitor po yan. And although nag-request na po kami na ini po, kahapon na po, ini na kita po magkataon talagang standard. And of course, magkakagot talagang grupo na sabi ta nga daily na ma-monitor sa inda, na bako po ini pasakit sa inda. Dahil po ini is part of attraction po. Nagabos po kita pag sinabi na po maski nasa turo-turo lang po yan is malinig, pwede magkaong gabos. Sabi ko nga bako po ini pasakit sa mga kasardayan, kundi po tabang ini sa kasardayan na sinda po talagang seal ng City Health na malinigan sa indang bigitin na. Aram mo Tabi Councilor Alex, diyan sa mga turo-turo, ako I do fairly believe na kadakol kitang may talento buda skill sa pagluto. May mga masiram na timpla dyan sa turo-turo kay puan pangatamanan man ang gadine. Yes po, tama ka po dyan. Talagang iba man talaga ang lasa ninda. Talagang kumbaga
talagang maski si man po pag talagang aramda po na malinig maski po mayamanan o kaya kung bisita kita just like po sa Davao, sa General Santos, sa Cebu, at talagang may night market or talagang may pigkakaroonan sila sa Gildang Kantinampo, which is talagang highly and properly monitored kang sa indang sanidad, kaya gabos pong turista din ang takot pagkaon. Hindi po ang pupunan lalo na po digit sa mga bukas po na sa June 12, hindi po na Happy Lane. Sana po padagos ini na ma-monitor, and of course ang sa inda po na pag-iribanan, ang sa indang bigapot ng organisasyon is talagang ma-monitor talaga gabos na paratinda. Kaya talagang mas marami po talaga na gabos po digding vendors is talagang kumbaga may saro silang organisasyon na namomonitor sila ang syudad. Kasi dahil po pwede aning fly by night na matindang yan sa agadae, matindang yan sa agadae. Kasi pag may nangyari problema, iba manggaray na nasa loob na po sila kang industriya ang pagkaon, talagang mapaluwas kita araw kami gigibo po sa mga water station na sinda po talagang may certificate man po na talagang food handlers man po sila. O sige they will undergo po training po at least po minimum of 48 hours man po. Okay. Sige, salamat tabi Councilor Alex and si Pio Fernandez po ini, and see you duman sa pigpapamahawan ta kay Cha Chris Bagatabe. Ay, yung po ko doon sa mga aga naman po. Salamat po. Salamat din maray, mabuhay ka tabi. Thank you po. Thank you so much sa mga tugang si Councilor Alex Hau kan Legazpi manunguduman sa ipinag-report ni Ans Galero sa mga pag-regulate naan kan kalinigan food handlers digdi po sa siyudad ni Legazpi. Diretso kita kan mga istorya diyan sa palibot. Nasa linya man si kumpadreng Al Armario. Diyos marhainal daw kumpadre ngal what's happening. Yes, salamat tabi pare pigingo aman kan munisipyo kan Manito na mag-asinsuman an sa indang munisipyo sa paaginin pag-imbitar nin mga investors. Ini ang nakapalaman sa ordinansa na pasarkan sa Guniang Bayan sa Manito, Municipal Ordinance number 3 series of 2023 na ipig-presentar naman sa Sanggunian Panlawigan pagkatapos ining pig-review kan Committee on Law sa pamamayo ni Board Member Abogada Melissa Badesa Armidilla. So sugdigdi sa ordinansa pigdatawanin doon kan munisipyo kan Manito na sa pangingenot man ni Alkalde Rebecca Chen iingo maninda na maimbitaran ang mga investors kung anong negosyo lamang ang pwedeng darahon sa Manito sa pagikan build, operate and transfer scheme o BOT scheme na dati naman ini pigigibo kan gobyerno gusto sabihon na kung ana sarong investor interesado sa sarong lugar sindaan ma-build negosyo, sindaan ma-operate and pagkatapos kumpirang taon na kontrata ita-transfer ang pagrugaring kani giraray ibabalik sa o itataon na sa sarong local government unit siring kan Manito. Yini ana kamautan kan munisipyo sa panginot magkasa ng alkalde nainot naman ining pigubanggit ni Alkalde Rebecca Chen sa mga pagtripon lalo na kanagbisita kay ito anak ko Bicol, sina Congressman Saldico, Congressman Attorney Jill Bongalon and Executive Director Pido Garbin Jr. Diyan sa indang munisipyo. Kaya o niyan, pig-establish ni sa paagin ng ordinansa na ipinasar na asin yaon ng o niyan sa Sangguniang Panlawigan asin inipig-uyo na naman kan Sangguniang Panlawigan pagkatapos na ipigpresentar na kasuhapon ni Board Member Attorney Melissa Badesa Armidilla. Roger. Yan pa din informasyon pa alis sa Kapitolyo Provincial, Al Armario, DCGB. Salamat kumpadreng Al sa istorya. Ali dyan sa luwas, advice ka talag tabi Chief Tech Kramer or kunday sa pagkatapos na kan newscast asin station break si Joshua kung okay na ba yung linya? Sige, diretso niya to.
na linya ni Joshua na Bino. Para sa dagdag na informasyon, maray na aga sa gabos na mga nagluluto dyan in pangudtuhan. Kapartner po ang Petron Gasul. Petron Gasul, good morning dyan sa Indo sa Petron Top Gas Gasul. Sa Daraga, kay Sir Ato Limasin sa Tropa. Joshua, marhay na aldaw, go ahead na. Yes, maray na aldaw tabi, Sir Pio, maray na aldaw sa mga parantabay, para sa mga dagdag pang bareta. Talagang dakula na Sir Pio ang mga pinagigiribong developments digdi sa Northern Barangays Kansunod ken Legazpi, particular digdi sa may Mayon Unit area kung sa Sir Pio talagang halawig na itong Duterte Road na pinagpapakonstruhir kan na gobyerno. 6 lanes tabi ini Sir Pio, and ang manig-ibong na linya kan na tinampo talagang nakataltag ang mga solar street lights. Iyo. Ali kami ni Kuya Boy, ali ang mobile duman sa Barangay Babinit na nagreparo kita Sir Pio kan na sitwasyon kan mga residentes, and nag-agi kita dyan sa Duterte Road. Ini pala tabi Sir Pio, magpuan dyan sa may Mabinit kan Legazpi, magayon na ang tinampo, sundo na ini duman sa may parting Lidong kan Santo Domingo. Iyo. Although sa may parting pasiring ng Santo Domingo tabi Sir Pio, medyo may mga parte kan tinampo na tayo pa maray konkreto, pero makakaagi na na 4 wheels. Talagang tama Sir Pio sa pinag-asarabi kan mga local leaders pa digdi sa probinsya na maabotan na mga panahon na magkakaigwa kay dakol na mga diversion roads na pwedeng agihan kan mga bihikulos tanganin ng day na mag-agi sa mga sentro, makaiwas na sa gubot nin trapiko. Iyo ang nakakuha kan atensyon ko, Joshua, sa report mo dyan sa RO, saan man ako ang atensyon niya to is 6 lanes, mahiwas talaga. Maiwason na maray tabi Sir Pio, may mga pintura naman patian na tinampo, manigtulong linya sa manigibong na kabtang kan bilog na tinampo tabi Sir Pio. Sa inabot so ultimong pagkonkreto, pasiring ang direksyon ta sa first district, sa inabot? Kunali, magpuli naman Sir Pio sa may Mabinit area. Duro-diretso yan hanggang duman sa may parting ang luwasan mo baga, Pakwan, sa Buyuan area Sir Pio. And pag abot mo naman sa Arunaton kaya, medyo may pinagkukonstruir pang mga porsyon. Iyon at sa papasiring Santo Domingo, parting Lidong area. Konkretado na ito man? Konkretado Sir Pio, pero igwanin mga porsyon na may mga kulang pa. Oho, kung halik ka digdi sa sentro kan Legazpi, malaog ka dyan sa Duterte Highway na yan, sain ang agi mo? Kung natin kadigi Sir, kami ni Kuya Boy, nag-agi kami duman sa may Pawa, tapos nagluwas kami Sir Pio, hudig din sa may Arimbay. So kung halimbawa ngayon malago yan sa may Arimbay, istriton mo yan, mag-aabot ka duman sa Duterte Road, malinig ito Sir Pio, magpili ka kung saan ka naman madiretso kang Padaraga, duman ka na maagi sa may Mabinit area. Kung pasiring kang First District, duman ka naman sa Too, pasiring ka naman sa may Barangay Lidong. Iyo, maaagihan kan so may Nuestra Señor de Salvacion Shrine. Iba pa ito. Yan. Iba pa ito Sir Pio sabi. Inita kaya gari duman sa Mayon ay Duterte Road na yan. Paanan talaga Sir Pio kan men. Tamahiling mo nga ni baga so gari baga binulosan kay to kan labana. Color itom na. Sulaba front. Color itom na ang mga dating grassy park ngunyan. Color itom na. Sige. Mahiling mo naman. And may mga markers ng pinagkarag. Ako Bicol nga na nakatatak duman siya sa mga markers sa mga nagkatirang mga barangay. Okay, na sige. sakop itong lugar. Okay. Okay, yan tabi Sir Pio, mga dagdagtang sitwasyon sa palibot sa pagrekorida kay ng mobile unit. Joshua Binaw with Boy, DCGB. Salamat Joshua and Boy sa mga dagdag na istorya. Mabareta man muna si Jen, alas 10 buda may mga hanap buhay pa kita. Sa 6 na buwan, maraming pwede magbago. Pwedeng ikasal, o maging single. Pwedeng maging konsentidor, o maging swabe. Tulad ng Ginto Barrel Aged Gin. Pinatagal sa oak barrels para lumabas ang swabing sarap nito. Ibang ginto, ginto. Drink responsibly. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Isa lang aking isinisigaw. Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw. Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me,
ang aking plus sa life. Mabibili na rin ang Jim 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. Radyo Balagon ka ito, DCJB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan, always number one, DCJB, 729 kHz, enod sa Bareta, enod sa Gabos. Oras sa Pilipinas, 2 minutos pasado alas 10. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Puga-puga na ang preparasyon kang Department of Agriculture para masigurong dahil maapektaraning marhay kang El Niñong Agri as in fishery sector kang nasyon. Nag-convene naman ang National El Niño Team kang ahensya, kasabay ang iba pang ahensya para tukaron ang plano kang gobyerno sa pagsiguro kang food security sa ibong kang patakod kang tagmara. Kasabay sa ipresentar ang El Niño Mitigation and Adaptation Plan para sa fisheries as in livestock subsectors kung saan nakapalaman ang mga estratehiya kasabay ang pagpapahiwas kang information dissemination, proper water management, pre-positioning ka mga kinakaipuhan na tabang, mga pagbalyo sa planting calendar, buffer stocking asin pagsiguro sa pagtanom ka mga drought-tolerant crops. Sigun kay DA Senior Undersecretary Domingo Panganiban, kasabay sa ipigpreparar iyong alokasyon ka mga pisog, mga fertilizer asin iba pang kaipuhan sa pag-uma. Yan na pangalas 10 na barata hali sa News Base, ini po si Jenny Balyaran. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide, Simeticon, Kremel S. Hyperbilis, bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. That news just bring out your inner queen. Parang Myra E. Helps bring out your healthy glow. Rexidol Forte, bilis banat sa 4. RightMed, pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Alaxan FR, ang di abot ng pahid-pahid, tinatapos ng Alaxan FR para sa liver lovers. Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarine Capsule, Liver Aid sabayan ki proper diet as in exercise urual daw. Liver Aid Silimarine Capsule, maging liver lover, Liver Aid na. United Home First Sulfate Iron, healthy blood, kaya may healthy glow. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka ki ayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad padi, kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Ta sigurado ang proteksyon laban sa rabies, asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon, barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kan tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ang saindang clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, pun alas 8 sa alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagmin, Legazpi City, sa Inutan Sana, kan Apek. O mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch, sa Tabaco, sa Inutan Sana, kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon, na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank.
Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa second floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisan na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Makalipas ang mahigit 2 taon, muli pong ibinabalik ng Ako Bicol Party List ang pinakamasayang urugmahan, karantahan, asing tarabangan, Season 9. Walang humbayang pagtuklas ng mga bagong talento sa Pwede Pa Kami category at maging sa adult category. Abangan ang 6 na pinakamagagaling na mga aawit mula sa lalawigan ng Kamsur, Camarines Norte, Albay, Sorsogon at mga islang probinsya ng Catanduanes at Masbate. Sino ang tatanghaling kampyon sa urugmahan, karantahan, asing tarabangan, Season 9? Sino ang mag-uuwi ng 20,000 piso para sa Pwede Pa Kami category at tumataginting na 30,000 pesos naman para sa adult category? Urugmahan, karantahan, asing tarabangan, Season 9. Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa impinsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a Doctor of Ministry and Alternative Medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as Anti-Hypertensive, Anti-Diabetic Herbal Composition, and Food Supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang Editor-in-Chief ng Newscast, Edel Roderos. Doc Alternatibo, mapapakinggan mula Lunes hanggang Linggo, tuwing alas 7 hanggang alas 7:30 ng gabi, dito sa DZGB. First time magnamit ning Red Horse Dre. First time masiramon urutruhon grabe. First time enot mong namit ikwatulo sipa masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the number 1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ang nag-iinom ni Vitamin B kan Farex, Farexcited. Farex Vitamin B1, B6, B12. Katabang at tamang jeta asin ersisyo, nganin malikayan ang tanglay, tusok, bagon, asinan pagutro kaini. Farexcited. Farex B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. Jim's 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang Jim's 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag Jim's 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Masarap ang kape pag healthy ang iniinom. Proudly gawang Pinoy to. Kaya tara, kape na, kasama si Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Do it with Ann Curtis. Di ko kayang tanggapin ang sipon, headache, at sisig.
Di pwede yan, sis. Dapat gamutin mo agad ang sipon. Okay pa ako, Ad. Kaya pa naman. Girl, dapat sa sipon, mag-Neosep Forte agad para kompletong ginawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Ngayon wala na ang sipon ko. Neosep Forte para sa kumpletong ginhawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Phenylephrine HCl Chlorpheniramine Maleate Paracetamol is the generic name of Neosep Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tingogan Banwaan. Pio Fernandez. Thank you so much Chief Tech Ramir and sabi digdi sa tuyang mga mensahe man. Ito pa. Good morning Sir Pio. Tama po ang tiga sabi mo. Paghuna po ata san iba nagpupurot sa naning kwarta ang ibang politiko o ordinaryong tao. Tig-iisip permi na makwartahon ang sarong tao. Nasana na sa nang pagparatawan imbes na maghinguha sa mga gusto ninda. Thanks po. Yan, sabi man kan sa tuyang sarong texter si 0680. That's one of the text among sa mga text natin. Ito pa, ano po ang political background ni Kaloy Andes Loria SD25 para dumalag ang congressman agad? Mas magayon ko ta kung mag-mayor mo na siya sa Legazpi. Pipag-mayor mo na si Kaloy Andes Loria SD25 ha. Yan. Okay, morning po. Gaano katotoon ang balita na lahat ng tatakbo for barangay officials ay magpapadrug test muna? Siyandi ng Ligaw. There is a proposal, tabi Siyandi, na sumanga mga kandidato mananggad sa barangay elections ngunyan, kaipuhan magpa-drug test. Di ipaman tabi, nin definite na direktiba kayan kung dapat yan na i-implementar. Ano? Yan. Good morning dyan sa kay Giselle Guerrero. Happy birthday Giselle Guerrero. Tabi giraray ano diyan sa imo and good morning diyan sa mga pag-iriba sa tropa. Man ini man kay Lindon. Si Lindon so piloto ni Kaloy Andes Loria SD25 si Sir Lindon maray na aga man tabi. Sige. 14 minutos luminapuas alas G sa ultimong kabtang na kang programa ngo na Miyerkules. Kumpadreng Jomar, what's happening man dyan? Salamat pa rin Pio. Good morning sa mga parantabay. Sarong ordinansa ang pinagbibilog niya sa Sangkuniang Panglungsod kan Tabako. Tangani na matawanin solusyon ang problema sa mga aki na nagraralangoy digdi sa pier asin nagdadive kan mga sinsilyo na pinaghuhulog man kan mga pasahero sa mga ferry boat. Ang ordinansa ipinagpresentar ni City Councilor Salve Balingbing sa katuyuan na may ibitar sa peligro ang mga kakianay ni na mga coin diver. Alagad sa diskusyon, nagluluwas na posibleng may mga legal na mga kaulangan sa mga propwesto o sa mga nabubugtak sa ordinansa, proposed ordinance kung kaya ipinagrekomendar man tulos ni City Councilor Rainier Burse ang presiding officer kan session kasodma na i-konsulta na sa indang legal officer ang mga provisiones sinihuli ta sa mga provisiones pinagpamawot kan ordinansa na pati itong sa mga pasahero kan ferry boat na naguhulog ning kwarta sa mga aki iyuan matawaning penalidad. Yun. Asin maging ang barko na susugdoman sa mga pinagkuproponer na ordinansa kay nakaipuan naman na magbugtak ng mga signage sa laukang barko kan ordinansa o mga provisiones kan ordinansa asin na mga pagbabawal. Big sabi ni Kagawad Rainier na maray na bususino yung maray ni kansayntang legal officer dahil lang baka magkaiguan ng kaulangan pag-abot naman sa masasakop kang ordinansa ang mga pasahero na transient man sana asin nasa kadagatan kan mangyayari kan in kaso na maghulog ng sinsilyo
duman sa mga aki maging an pagsunod kan mga barko o owner kan barko na baka day magsunod duman sa pagbukta kan mga signage, baka makay ko ang maning kaulangan legal dahilan ta ang barko iyo ang sasakop kan marina ang mga patakaran maasin man duman sa mga nagkakarariko sa may pier pagkaadalan man dahil baka nasa sakupan kan Philippine Ports Authority ang lugar na ini. Iyo. Bigtawan nga ni doon ni Kagawad Burse na pati na nga ni minsan ang paglaog ninda sa pier, pinagbabawalan minsan kan Philippine Ports Authority. Iyo, grabe. Kundi kan magkakanigong formal na request na sinda maralaog duman. Grabe, pero grabe ang kwan kung diyan ka maagi sa gate. Pero so mga naglalangoy na yan na nagdadive na minasabat pa sa ferryboat, daininda na iiksihiran. Ayun na problema. Grabe ka stricto dyan sa pier. Para ka madumanin mga 10 minutos na may kukuha ang kadya sa maabot sa barko, may ipapadara ka, mabayad ka 20 pesos. Grabe ka stricto. Pero sa mga aki, nauto duman nagadive, nagasabat sa barko, minasarakat pa nga niyan sa barko, naiinot pa sa mga taga estibidoring. Dahil man na natin mo sa mga may mga gwardiya man ko baga support police mo na mga security guards. Iyo. Awano kang i-middle finger sa nakan mga aki. Ay deng naginibo pero dumasagit strictohon sinda. Haluyon ng problema sa pier kan tabako. Parehong the song remains the same. Roger Ronda. Dahil man na maginibo sinda sa mga aki pati isinyasan sinda kang guramoy. Talangan man lumoksong na yan. Iyo na nga ni. Dahil man niya pwede ba nilon? Iyo, Tapos, minaaragian, dakul pa anong ang point of entry dyan? Palaog sa tabako pier, sa dagat. Ang pinakagilid sa nangani kay ni Pading Uning so, maski nga nining tangod kang so nadadaongan kan mga ferryboat, luwas na ba yan sa kudal kang Philippine Ports Authority? Nanggad, yan. So mga aki, para maagisin da sa baybayon duman sa kataning na barangay. Buto na pagbutuan hindi yaw na sinda sa tangod ng ferryboat. Iyo, totoo. Dako lang problema, taang ferryboat, ang pigdadaongan, yaon sa pinakapurukan pier, pako sa katahawan, kaya difícil na kontrolon ay itong mga nagralaog yan. Tapos, ang iba dyan pa takot pa nga ni mga gwardiya, tapag luwas mo off duty, lawi-lawihong ka. Iyan pa. Kung makan mo sa akin kan urag-uragon dyan, bako? Nagpaka-teritoryo ba ya? Nagpaka-teritoryo, totoo ka dyan. Kaya sabi ni Kagawad Rainier, magayunon ang katuyuhan kang ordinansa pero mahigpit na pagkaada lang kay puwang kayan dahilan nga sa mga legal na mga kaulangan, may koneksyon sa separasyon kan lokal na gobyerno budak ang Philippine Ports Authority. Kung may separation of anong kapot yan? Area of responsibility. Iyo, so, iyo yan, imbes na idiretso ang diskusyon duman sa naunang pita na ordinansa, pinag-maamot na ibaba na sa ng lugudira rin sa komitiba para ikonsulta sa legal officer kan tabako. Sige, magayon na pagkadalan. Jomar Bien, DCGB. Salamat kumpadreng Jomar sa mga istorya. Hali dyan sa tabako, haloy na po yan na sitwasyon dyan. Dain na po pundo. Halos surrender na po ang mga taga-barko dyan. So mga kapitanes, gabos, crew, kan barko nila Governor Boboy. Nakuha. Budas iba pang mga barko dyan. Naiinot pa nga niyan na magsarakat sa mga estibidor sa barko. Tama ining sarong texter niya to. Ata gari na da mga Spider-Man ang mga aki nagkukurlambitay sa lubid na nakakabit sa gilid kan barko. Tama ka dyan. Helpless Kung gurano sinda ka stricto dyan sa puerta kang pier sa main gate, maagi ka sa nangani, maipadara ka sa ferryboat, 20 pesos. Pasahero ka, maagi ka duman sana sa building, dahil ka man ma-standby, dahil ka man makaturog, 30 pesos. Pero itong sumanga aki na minasabat sa barko, naglalangoy,
endangering the lives and an maninimbag pa kung madiskuidoan bako so gwardiya, bako so PPA, kundi so barko, so kapitan, so management, dahil hindi na eksihiran. Haluyo na po yan na problema dyan sa tabako. Na mga aki na yan na naglalangoy tapos minahagad nin babarabadan mo. Sa bagay, pinakasimple man sana dyan is dai talaga magtao, dai magbarabad. Pigaanon sir man yan kan mga kapitanes dyan sa barko. Dai po magbarabad ning sinsilyo. Kundi pambihira naman na nagtatao pero yaong pagirare ng mga aki naan. Ang pagmaduong na ang barko, dai pangani naka gakod nin maray sa barko, uyo na sa mga aki, nagsasakat na, yaon na sa passenger area, nainot pa sa mga estibidor. Kung magkadiriskuedoan, papanibaga na naman kan manahemento. Yan, inda kung paano tabi, yan paano residential area na lugar na ang Cantabaco. Pero sa ibang pier, maski duman sa San Andres, Catanduanes, buda sa Virac Port, residential man ang pagtaraning, pero daikaan. Tanaiksihiran po kan otoridad na dai magralaog, dai magrani dyan sa barko. Kung mo si isabat bagatabi Chief Tekramir ang ferryboat. Ano na ako, maisog sana, talapang, ang talapang bagas, isabat kan ang GB line ka ito, inabot pa nindo so bus na nagbabiyahing Manila, Legazpi, GB line, pag nakalunod ka dyan ka ito sa bus na, dabis-dabis ka naman Sir Chief Ramir, ang kisemikan auto, so gari porsilana, GB line, aircon na ka ito, may video pa ka ito, ang mga TV, so dara ko launon, so may mga duduk pa sa likod, so pahalaba. Yan. Ang talapang baga, sisabat ang auto, ang mga auto. Mas maisog sa mga aki dyan sa pier sa Tabaco, ang sisabat, barko. Di ba? Yan Naunang bitan man nga niyan, baga kan MSWD o kaya CSWD officer dyan sa Tabaco, na problemang andyan sa mga aki sa pier, na hagad nin sinsilyo, piglulukso dyan sa tubig, pigbabarbad sa tubig, lilukso kan mga aki, di dive, Naunang bitan man kan City Social Welfare and Development Officer dyan, Tingo! Ang problema, tarakot man tabi Chief Tekramir, maski sumagwardya dyan, sa mga tripulantes kan ferryboat, pag iyan sinita mo sa mga aki, naan magurang sa mga urag-uragon, lawi-lawihong ka pag luwas mo sa kwan, sa pier of duty mo. Ay, nagutan na ka teritoryo. Ay, nagutabi. Yan ang sitwasyon dyan na kwan, na nangyayari po sa siyudad Cantabaco, sa pier mismo. Haluyo na po yan, pero dainin solusyon na nahihiling pa, nai-implementar pa sagkod sa mga oras na ini. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Tingog Ganbanwaan. Maray naga kay John Odivar Portelio Nipa. Yan, maray naga tabi isa imo. John Odivar Portelio Nipa, kay Madam Yoli Guanzon, kay Jonel Alfon, and then kay Sir Joel Martinez, kay Gwen Neth watching live from Tabaco City. Maray naaga tabi sa indo. Sa pangarang kambilog na Fersa, may habol pa si kumpadreng Jimmy, si Chief Jim. Ipasok natin. Meron pa tayong konting minuto din. Masunod tulo si News Director Mardila. Kumpadreng Jimmy, what's happening? Go ahead. Hello. Go ahead, kumpadreng Jimmy. Salamat Tabi Pari. Posibleng malawos na sa maabot na Webes sa Hunyo 15. And groundbreaking kan proyekto kan BIFAR na marine na multi-species hatchery sa barangay Pantao sa Banoan kan Libon. Panduwa ini na proyekto so inot sa barangay mo noon sa syudad kan Ligao kung sa pinag-inauguraran na ini kan BIFAR
And yun ang kasunod na proyekto kung saan siguro kay Kapitan Jopit Fernandez kaso hapon may mga taga-BIFAR na national na nag-inspection digdi sa nasabing barangay and yun nabanggit na sa masunod na semana madirigdi na para sa ikondusir na ang mga initial phase kan sa indang pag-implementar kana nasabing proyekto na nagkakantidad 30 milyones pesos. Ang mga proyekto ini dakulang oportunidad sa mga namamanuan kan libon lalo na sa mga barangay na gusto na magnegosyo additional na source ni hanap buhay income ang pagbugtak ni na mga fish pond fish cages tangani na makapag raise ni na mga sira asin ini ang pwedeng gikanan o source ni iba-ibang klaseng sira na pwedeng atamanon sa indang mga fish pond. And piglalauman na maabot ang mga opisyalis kan na BIFAR, natural posible magabot si Congressman Fernando Didi Cabredo and natural Mayor Das Maronilla. Iyo ini ang obserbahan basado digdi sa pakipagulay niya to sa mga taga-Pantaw kung matungaan doa. Pero pag may saro na dahi, yan ang obserbaran ta kung makapasiring kita duman sa maabot na Webes. Yang apod kaan baad igoning political undertone. Pero kung pareha sa dua presente, di normal. Ang laban. Yan, sabi pa rin. Ito yung mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, kumpadreng Jimmy. Bubaltadahan tayan sa pagsarabay-sabay pa niya to sa mga masunod na programa. Alamat amang Diyos ang magbantay. Tulos na masunod News Director Mardela. Ako po si Pio Fernandez. Pio Fernandez. Tingog kan Banwaan.